Бар Аллаһ Тәғәләгә маҡтауҙар, ысынлыҡта рәхмәтле, мәрхәмәтле зат. Шаһитлыҡ итәм мин Аллаһ Тәғәлә бер, унан башҡа ғибәҙәткә лайыҡлы зат юҡ, ул бер. Кемде Аллаһ Тәғәлә тура юлға баҫтырған, уны бер кем дә аҙаштыра алмаясаҡ. Кемде Аллаһ Тәғәлә аҙаштырып ҡуйған, уны бер кем дә тура юлға һала алмаясаҡ. Һәм шаһитлыҡ итәмен Пәйғәмбәрбеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләмгә салауат шәрифтәре булһын, уның ғаиләһенә, уның сәхәбәләренә, уның артынан йөрөүсе барса мөмин мөминләргә. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә әйтеп үтеп китте, кешегә нәфсе тигән нәмә бирелде. Иннән нәфсә, ысынлыҡта ләкин нәфсе, һәр бер кешенең нәфсеһе төрлөсә. Аллаһ Тәғәлә әйтте, ысынлыҡта кешенең нәфсеһе боҙоҡлоҡҡа этәреүсе, насарлыҡҡа этәреүсе тине. Һәм дә һәр бер нәфсе Әҙер булһын ти, иртәгелеккә нимә әҙерләгәнен. Вәлтәнзур нәфсун мә ҡәддәмәт лиғәд. Аллаһ Тәғәлә әйтте. Ләкин шул нәфсе әҙер булырға тейеш иртәгелеккә нимә әҙерләгәнен. Был турала Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмнең хәдистәре бар, Аллаһ Тәғәләнең Ҡөрьән Кәримнән аяттары бар. Уға инер алдынан һәрбер мөмин кеше белә, Аллаһ Тәгаләгә ышанусы кеше, уға был дөньяла тормошка, тормошта кыуаныч бирелгән һәм әхирәттә кыуаныч бирелгән. Бер шарт, Аллаһ Тәгаләгә инанып яшәү. Камил. Һәм был дөньяла ла ул кыуаныста буласак, теге дөньяла ла кыуаныста буласак, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте: "Кад әфләхә ман зәккәһә" тине. Һәм ти, кем дә кем үзенең нәфсеһен хужа булды, нәфсеһенә хужа булды, нәфсеһен авыҙлыҡлап тотто ти, ул ти нимәлә булды ти? Ҡыуаныста булды ти. Вә ҡад хаба мән дәссәһә. Кемдең дә үзенең нәфсеһенә көсө етмәне, ул ысынлыкта түбәнлектә һәм насарлыкта булды тине. Сөнки беҙҙең нәфсебеҙ булмаһа, Беҙ был донъяға, бәлки Аллаһ Тәгалә беҙҙе барлыҡҡа ла килтермәҫ ине. Ул нәфсе һәр ваҡытта ла кешенән һорай нимәне? Ял итеүҙе, йоҡлауҙы, боҙоҡлоҡ эшләүҙе, эшләмәүҙе, әҙерәк ғибәҙәт ҡылыуҙы. Ләкин Аллаһ Тәгалә ошо нәфсе менән идара итергә кешегә аҡыл биргән. Әйткән, әгәр дә аҡылығыҙ менән үҙегеҙҙең нәфсегеҙгә хужа булһағыҙ, һеҙ бәхеттә булырһығыҙ тигән. Һәм дә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм хәдисендә әйтеп үтеп китте: "Куллу нафсин ягду фабай'у нафсуху фаму'тикуха ау мубикуха" тине. Һәр бер кешенең нәфсеһе бар тине. Иртәнсәк торғандан алып ти, ул нәфсе яки үҙен һата ти, тамуҡҡа эләгергә ти. Яки булмаһа, ул үҙен тотҡарлап ҡала ти, нимәгә ти? Ожмахҡа эләгергә ти. Сөнки тамуҡҡа эләгеүе беҙ белеүебеҙсә үткән әйт, э, әйткән хөтбәләрҙән эләгеүе еңел. Тамуҡҡа әҙерәк кенә боҙоҡлоҡтар эшләп, насарлыҡтар эшләһәң, Аллаһ Тәгалә индерә лә ҡуя. Ожмахҡа эләгеүе ауыр. Ожмахтың тирә-яғы ауырлыҡтар менән уратып алынған. Сабыр итергә, түҙергә, Аллаһ Тәгаләнең биргән һынауларын еңеллек менән үтер өсөн Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылып яшәргә инде. Һәм дә ошо беҙҙең нәмәләргә ҡарағанда, нәфсебеҙгә ҡарағанда, нәфсене үҙебеҙҙең ҡулыбыҙҙа тотор өсөн Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм беҙгә бер нисә ғилем биреп киткән. Тәү, иң тәүгеләрнең береһе тәүбә. Әгәр дә ти берәй мөмин кеше насарлык эшләһә ти, Аллаһ Тәгалә ти, ул кешегә, мөмин кешегә кояш киреһеннән калкканчы яки ул мәрхүм булганчы тәүбә ишеген ачып куйган ти. Чөнки иннәл хәсәнәт юзһибна сәйиәт тине Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә, чөнки һеҙҙең изге гамәлдәрегеҙ боҙоҡ гамәлдәрегеҙҙе юя тине. Берәй мөмин боҙоҡлоҡ эшләһә, ул юғалып ҡалырға тейеш түгел. Эй, мин боҙоҡлоҡ эшләнем, тағы эшләп, тағы эшләп китергә тейеш түгел. Боҙоҡлоҡ эшләһә, шул урында туҡрарға ла, артынан яҡшылыҡ эшләргә тейеш. Насар һүҙ әйттем, яҡшы һүҙ эш, яҡшы һүҙ әйтергә тейеш. Боҙоҡлоҡ эшләнем, яҡшылыҡ эшләргә тейеш. Берәй нәмәне урланым, кире ҡайтарырға, садаҡа бирергә, кешегә ярҙам итергә, шуларҙың бөтәһе лә Беҙҙең тәүбәгә ҡайтып ҡала. Ләкин тәүбәнең шарты бар. Беҙ әйткәнебеҙ бар. Аллаһ Тәғәлә әйтте бит: "Ва тубу илаллаһи жамиан, эй, я әйюһәлләзина аман тубу илаллаһи таубатан насуха". Эй, Аллаһ Тәғәләгә иман килтереүсе бәндәләр, Аллаһ Тәғәләгә ысын тәүбә менән ҡайтығыҙ тине. Тәүбә ул уның шарты иң тәүгеһе эшләп торған эшебеҙҙән, гонаһ эшебеҙҙән туҡрау. Эшләгән ошо эшебеҙгә үкенеү һәм дә ошо эшебеҙгә ҡайтмау кире икенсе тапҡырға. Әгәр ҙә беҙ ошо ғәмәлдәрҙе үтәһәк, ошо шарттарҙы үтәһәк, беҙ ысын ихлас күңелдән үҙебеҙҙең гонаһыбыҙ өсөн үкенгән булабыҙ. Һәм Аллаһ Тәғәләгә астағфируллаһи ва атубу иләйһ тип әйтһәк, Аллаһ Тәғәлә беҙҙең тәүбәләребеҙҙе ҡабул итә. Аса раббукум ан юкаффир анкум сайyiатикум тине. Аллаһ Тәғәлә һеҙҙең бит гонаһтарығыҙҙы ғәфү итәсәк тине. Гонаһтарығыҙҙы ғәфү иткәндән һуң Аллаһ Тәғәлә һеҙгә язаға тарттырмай тине. Әгәр ҙә Аллаһ Тәғәлә ғәфү итһә, ва юдхилакум җаннатин таҗри мин тахтиһа ал-анһар. Ул киреһенсә һеҙҙе ожмахҡа индереп ҡуя тине. Иң тәүге шарттарҙың береһе үҙебеҙҙең нәфсебеҙ менән идара итер өсөн гонаһ эштәр эшләһәк, тәүбә ҡылыу ошо гонаһ эштәребеҙҙән. Сөнки Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдиҫтәрендә әйтеп үтеп китте: "Иттәҡиллаһа хайсума кунта" тине. Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡырға кәрәк тине, һеҙ ҡайҙа булһағыҙ ҙа тине. Ва атби'у сайyiатал хасаната тамхуha тине. Һәм дә берәй боҙоҡлоҡ эшләһәгеҙ, артынан яҡшылыҡ эшләгеҙ тине, сөнки ул яҡшылыҡ һеҙҙең боҙоҡлоғоғоҙҙо йыйып ҡуйыр тине. Ва халиҡин наса би хулҡин хасан, һәм кешеләр менән яҡшы, матур әҙәптә булығыҙ тине Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Был иң төп шарттарҙың береһе үҙебеҙҙең нәфсебеҙгә хужа булыр өсөн. Икенсеһе әл-мурақаба. Һәр ваҡытта ла белеп тороу Аллаһ Тәғәлә беҙҙе күреүен. Һәр бер эшебеҙҙә, йоҡлағанда ла, торғанда ла, китеп барғанда ла Аллаһ Тәғәлә беҙҙе күреп тора тип белеү. Сөнки Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә әйтте: "Ва каналлаһу алейкум рақиба" тине. Аллаһ Тәғәлә һәр ваҡытта ла һеҙҙе ҡарап күреп тора тине. Һеҙҙең ғәмәлдәрегеҙҙе, эштәрегеҙҙе, һүҙҙәрегеҙҙе күреп тора тине. Һәм дә һәр бер эшегеҙгә һеҙҙең шаһит була тине. Ике фәрештә беҙҙең эштәребеҙҙе, һүҙҙәребеҙҙе яҙып бара тине. Шуға күрә лә беҙ берәй эш эшләр алдынан, берәй һүҙ әйтер алдынан аңларға тейешбеҙ Аллаһ Тәғәләнең күреп тороуын, Аллаһ Тәғәләнең ишетеп тороуын. Һәм ошо һүҙебеҙ, ошо эшебеҙ өсөн Аллаһ Тәғәлә алдында беҙ нимә эшләйәсәкбеҙ? Яуап биреүебеҙҙе. Ҡайһы бер сәхәбәләрҙән һоранылар, ҡайһы бер ғалимдарҙан һоранылар. Ә нисек тә һин Аллаһ Тәғәләнең күҙәтеүендә үҙеңде тояһың тигәндә, уларҙың күптәре әйтте, ғилемебеҙ менән тине. Беҙ беләбеҙ ки, Аллаһ Тәғәлә ишетеүсе, күреүсе икән, һәм ошо ғилемебеҙ беҙгә боҙоҡлоҡтарҙан һаҡланырға еңеллек бирә тине. Йәки берәй ғәмәл дөрөҫ эшләмәк, ошо ғилемебеҙ беҙгә шул ғәмәлебеҙҙе төҙәтергә мөмкинселек бирә тине. Һәм дә Абдулла ибн Динар тигән бер сәхәбә бер көндө әйтте, Омар ибн аль-Хаттаб бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сәхәбәләренең береһе, хәлифә булған бит инде. Уның менән бер көндө беҙ сүллеккә сыҡтыҡ ти, ҡомлоҡҡа. Бер аҙ йөрөгәс, шунда бер көтөүсене күреп ҡалдыҡ ти. Көтөүсе үҙенең хужаһының көтөүен көтөп йөрөй ине, һарыҡтары күп ине ти. Омар разияллаһу анһу килде лә уға әйтте ти: "Был уларҙы танымай, был кеше. Көтөүсе быларҙы танымай. Юлсылар тип уйлай." Уға әйтте: "Һат беҙгә бер һарығыңды" тине. Теге әйтте: "Юҡ, һатмайым" тине көтөүсе. "Һат, хужаңа әйтерһең, бүре ашаған тиеп" ти. Шул ваҡытта был көтөүсе Омар ибн аль-Хаттабҡа ҡараны ла ти, әйтте ти: "Аллаһ Тәғәлә күрә бит" тине ти. Ошо һүҙҙәрҙән һуң Омар ибн аль-Хаттаб илап ебәрҙе ти. Бына әйтә Абдулла ибн Динар. Фәбәкә Омар ти, разияллаһу анһу. Омар разияллаһу анһу иланы ти. Һәм ҡайтты Мәккәгә кире ҡайтты ла ти. Ошо көтөүсенең хужаһын тапты тине. Ошо көтөүҙең хужаһын тапты тине. Һәм ошо ҡолдо һатып алып, ул теге уға иреклек бирҙе ти. Был ҡол кеше булған була. Ҡол булһа ла, Ул аҡса эшләй алһа ла, Аллаһ Тәғәләгә иманған, инанғанға күрә, Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡҡанға күрә, һарыҡтарҙың күп булыуына ҡарамаҫтан, юғалыуына ҡарамаҫтан, асыҡтан-асыҡ гонаһтан тыйылды. Урламаны. Беҙҙеңсә әйткәндә, ҡырын ятҡан нәмәне алманы. Сөнки ул белде, Аллаһ Тәғәлә нимә эшләүен, күреүен һәм Аллаһ Тәғәлә алдында хисап булыуын. Был камил имандарҙың береһе. Үҙенең нәфсеһенә хужа булыуы. Алдында уға кешеләр әйтеп тора, мына хужаңа күрһәтмәйенсә генә аҡса эшләй алаһың, мына аҡса, һарыҡты һат. Берәүме, икәүме, ул белмәй бит хужаң. Ул мөмкин ине аҡса эшләргә, үҙен һатып алыр өсөн. Сөнки ул ваҡытта ҡолдар үҙҙәрен дә һатып ала алалар ине. Юҡ, был әйтте, юҡ, ти. Мин Аллаһ Тәғәләдән ҡурҡам, тине. Ошо һүҙҙәре өсөн Омар разиаллаһу анһу уны һатып алып, уға иреклек бүләк итте. Һәм дә ысынлап та был иң ҙур, бәлки, беҙҙең алдыбыҙҙағы миҫалдарҙың береһелер. Шуға һәр бер эшебеҙҙә беҙ эшләгән ваҡытта һиҙергә тейешбеҙ Аллаһ Тәғәләнең күреүен. Был ихласлыҡ, был имандың төп шарттарының береһелер. Шулай уҡ өсөнсөһө мухасаба, хисапҡа әҙер булыу. Әйткән эше, һүҙебеҙ, эшләгән эшебеҙ беҙҙең китаптарыбыҙға, яурындарыбыҙҙа яҙылып бара фәрештәләр тарафынан. Ошо турала уйлаһаҡ, кеше бәлки әҙерәк һөйләр, әҙерәк боҙоҡ эш эшләр. Был иман килтергән кешеләр тураһында бара, кәферләр тураһында, җәһелдәр тураһында бармай. Шуға күп кенә беҙҙең Ғалимдарыбыҙ, күп кенә ғилем белеүселәребеҙ әҙ һүҙле булғандар. Һәр бер әйткән һүҙемә яуап бирергә кәрәк, диеп. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуларҙың араһында булған. Даже Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм шаяртҡан ваҡытта ысынлыҡ менән генә шаяртҡан. Ул бер ваҡытта ла уйлап һөйләп шаяртмаған. Әҙерәк һөйләр өсөн. Сөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтте, Эй мөэминдәр, ти, Аллаһ Тәгаләнән ҡурҡығыҙ, тине. Вәлтанзур нафсун ма ҡаддамат лиғад. Иртәгелегегеҙҙе уйлағыҙ, тине. Нимә әҙерләнегеҙ, тине. Иртәгә ҡиәмәт көнө булһа, Аллаһ Тәғәлә алдында нисек яуап биреүегеҙ тураһында уйланығыҙ, тине. Ысынлыҡта Аллаһ Тәғәләнән ҡурҡығыҙ, ул бит һеҙгә хәбәр биреүсе. Һеҙгә әҙерләнегеҙ тип әйтеүсе. Аллаһ Тәғәлә әйтмәне, йәшермәне бит. Үҙенең рәхмәтенә нисек эләгеүҙе. Ул бит күрһәтеп бирҙе. Ошолай итеп эшләһәгеҙ, Аллаһ Тәғәләнең рәхмәтенә эләгәһегеҙ. Әгәр ҙә Аллаһ Тәғәләгә ҡаршы сыҡһағыҙ, уны тыңламаһағыҙ, уға инанмаһағыҙ, тамуҡҡа эләгәһегеҙ. Күп нәмәне Аллаһ Тәғәлә беҙҙән һораманы бит. Тик иманды һәм тәҡвәле булыуҙы ғына һораны. Һәм дә үҙенең тәҡвәле ҡолдарына ожмахты Аллаһ Тәғәлә әҙерләп ҡуйҙы. Һәм дә Аллаһ Тәғәлә әйтте: "Ва тубу илаллаһи жамиан әйюһал муъминун ләалләкум туфлихун." Эй мөминдәр, бөтәгеҙ дә Аллаһ Тәғәләгә тәүбә ҡылығыҙ, тине. Бәлки һеҙ ҡотолоусыларҙан булырһығыҙ, тине. Даже пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм пәйғәмбәр булараҡ та ул тәүбәнән ситтә ҡалманы. Ул әйтте: "Мин көнөнә ти Аллаһ Тәғәләнән 70 тапҡыр тәүбә һорайым", тине. Истигъфар әйтәм, тине. Әстәғфируллаһи ва атубу иләйһ, тине. Һеҙ ҙә шуны әйтегеҙ, тине. Икенсе бер хәдиҫтәрҙә әйтелде, 100 тапҡыр, тине, һеҙ ҙә шуны әйтегеҙ, тине. Шуға истағфирулла һүҙҙәрен, тәүбә һүҙҙәрен, Аллаһ Тәғәләнән ғәфү итеү һүҙҙәрен һәр ваҡытта ла әйтеп йөрөргә һәм дә хисапҡа әҙер булыуыбыҙҙы аңларға кәрәк. Һәм дә бер көндө Бер сәхәбәне һоранылар инде. Сәбит Әл-Бәннани дигән рахмаһулла бер ғалимдарҙың береһе беҙҙән алда булған һөйләй, уның һүҙенән яҙылған. Әдрәкту раджулан. Мин ти бер ир кешене күрҙем ти. Ләкин улар күмәк ине ти. Уларҙың араһында бер кеше айырылып тора ине, ти. Намаҙ уҡыһа, ти, ул, ти, шундай оҙаҡ намаҙ уҡый ине, ти. Аҙаҡтан, ти, үҙенең ял итә торған урынына барып ятырға уйлаһа, ул атлап та бара алмай ине, ти, намаҙҙы күп уҡығанлыҡтан, ти. Аяҡтары шешкәнлектән, аяҡтары ярылып бөткәнлектән, тубыҡланып, үҙенең ята торған еренә бара ине, ти. Һәм дә Улар, ти, Аллаһ Тәгаләнең ғибәҙәтендә шундай ныҡ көслө иғтибарлы булдылар, ти, әгәр ҙә берәүһенә әйтһәләр, иртәгә ҡиәмәт көнө, Нимә әҙерләй алаһың, әҙерләп өлгөр тиһә, ул үҙенең ғибәҙәттәренә тағы ла нимәлер өҫтәп эшләй алмаҫ ине тигән. Бөтөн ғибәҙәттәрҙе эшләп бөткәндәр, иртәгә ҡиәмәт, әҙерлән, садаҡа бир, намаҙ уҡы, ураҙа тот тиһә, ул әйтер инде: бөтәһен дә эшләгәнмен, тағы нимә өҫтәп эшләй алырмын икән, тип әйткәндәр ти. Улар шулай ғибәҙәттә ныҡ булғандар, Аллаһ Тәғәләнең әмерләрендә шундай ныҡ кешеләр булғандар инде. Шуға беҙ улар һымаҡ була алмаһаҡ та, уларҙан әҙерәк кенә булһа ла, үҙебеҙҙең нәфсебеҙ өсөн, үҙебеҙҙең нәфсебеҙҙе Аллаһ Тәғәләнең ғазабынан ҡотҡарыр өсөн миҫал алырға кәрәк. Миҫал менән күп кенә ғибәҙәттәрҙең нисек булыуы, беҙҙән алда булған кешеләрҙең булыуы аңлашыла. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм дә бит төнөн намаҙ уҡығанда аяҡтары шеште, балтырлары шеште. Аяҡтары, табандары ярылған ине. Ҡатындар әйтте пәйғәмбәребеҙгә: "Ниңә алай күп намаҙ уҡыйһың? Аллаһ Тәғәлә бит һинең үткән, киләсәк гөнаһтарыңды бит ғәфү иткән. Ятып ҡына ял итһәң була бит. Үҙеңдең нәфсеңә рәхәтлек бирһәң була бит", тигәндә пәйғәмбәр саллаллаһу нимә тине? "Әфәлә әкүнү абдан шәкүран?" Миңә ти шөкөр ҡылыусы ҡолдарҙан булырға ярамаймы ни, ти. Шөкөр итергә. Сөнки ти беҙҙең ял итә торған урыныбыҙ ожмах тине. Төндәрен намаҙ уҡыу, көндөҙҙәрен ураҙа тотоу. Али радиаллаһу анһу әйтте: "Мин ти шундай кешеләрҙе күрҙем ти үҙемдең заманымда ти. Ҡараһағыҙ ти, уларҙың төҫтәре ҡыҙыҡ ине ти, кешеләрҙән ныҡ айырылып торалар ине ти. Күп намаҙ уҡыуҙарынан, күп сәждә ҡылыуҙарынан, күп төндәрен йоҡламауҙарынан, күп ураҙа тотоуҙарынан улар кешеләр менән айырылып торҙолар ти. Уларҙы күрһәгеҙ ти, һеҙ бәлки алйоттар тип әйтерһегеҙ инегеҙ ти. Улар бәлки һеҙҙе күрһәләр ти, әйтерҙәр ине ти, былар кемдәр ул тиеп ти." Шуға күрә лә, иншалла, Аллаһ Тәғәлә беҙҙе ошо тура юлға баҫтырғандан һуң үҙенең тура юлынан айырмаһын. Ҡөрьән Кәримде уҡып шуға ғәмәл ҡылыусыларҙан итһен, Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм сөннәтенән эйәреүселәрҙән итһен. Ошо сәхәбәләр һымаҡ динде ныҡлы тотоп, динде матур итеп таратыуға насип итһен. Беҙҙең быуындарыбыҙҙан, беҙҙең ауылдарыбыҙҙан Аллаһ Тәғәлә динле, дин әһелдәрен сығарһын. Ғибәҙәткә үҙенә генә ғибәҙәт ҡылыусыларҙы Аллаһ Тәғәлә беҙҙең ауылдаштарыбыҙҙы тура юлдарға баҫтырһын, именлек бирһен. Беҙҙең ҡылған һәммәбеҙҙең дә доғаларын Аллаһ Тәғәлә ҡабулдарҙан итеп алһын. Ва ахир дауана әлхәмдүлилләһи раббил аләмин.